Hello, hello. Halleluiah. Hih Nashville UPC biakinn ah khatvei kong kikhop nai manin ah na khut taklam uh hong lam photphot dih vo guai, hehpihna tawh. Hong len i ngei, Jesu min tawh. Jesu sungah pumkhat, sanggampa tang bang ei ta, Daniel zong nungin ah na puan lot ken khat ngaina ka tanu pia hing. Ahi hang hih pulpit tung bel kipahtawi na ding kei maw? Pasian min that, Pasian min i pahtawi nadingin ah, ei le i kipahtawi ciangin ah, Pasian na khasia thei mai ahih ciangin maw? Hi in ah, lungdam mahmah ing ei guai, tuni in ah ka lunggulh mahmah uh hi. Ka lawmnu, ka zi, ci dia. Ka sih ma peuhmah, ka sih ma peuhmah hih UPC biakinn sungah nong kikhoppih kei leh hong ci ta ngial in maw taw. Ko pen mi a nong muh ngei nai loh hangin ah na live khahte uh hong en den in ah, lawmnu bang an huan kawmah a ngai hiam ngai lo hiam thei ken, a hong den ahi maw? Cih dan hi in ah. Ka tapa neu pen in hong simmawhsak in ah, nu tuate bek ken, chicken bek ken maw hong cihsak e. I revival pen, i salan la pen bek ken chicken vive a za dan uh hi in naupangte. Hi in ah Topa'n i telsiamsak ta hen aw guai. Hi ei, lungdam ei. Hih tengah siate, hih tengah sia khempeuh in ah, hih ci bangin ah, mipite zongin ah maipha nong piak man un ah, nakpi takin kei min tawh angtang ing ei, Jesu hang hi ci-in ah hong pulak nuam ing ei. Hi in hong thei zong tampi tak om ding. Hi in ah hiah Zion Kapte pawl, ko kikhan gualte pawl, ka kitheihna uh bel Malaysia lam maw? Tua le hiah Pa Muan Lian zong Malaysia, ko Zangkung panin ah Malaysia visa, calling visa tawh an sai-ah va leng in ah, va leng tung panin ah ka tun kuan uh ciang kithei pan hi ung. Tunna khat a tukhawm napi in kiho velh lo. Tua lai pen Kawlpau tam pha lo ahih ciang a, ho leng kam khat kam nih khawng tong bei kha lecin, aman vanleng tung pan tuipi a muh ciang, oi le a cih ciang ken, aw nang ei mi maw ci sa. Tua ciang ton toto in ah Malaysia ka tun uh ciang uh a airport pan a ka tathi pan ka nih vang dawn lengleng lel tak maw. Ye, hi lungdam ei guai. Hih teng kong din leh ka gen ding khempeuh, ka gen nop khempeuh hong bei mai ei. Nuamsa hi ning ei. Hi in ah, upna sungah unau khat, sanggam khat i hihnate a thakin ah hong pulak phapha nuam ing ei. Hi in ah Jesu sungah unau khat hi hang ci-in ah hong pulak nuam ing. Tuni hih ci bangin ah siapa in ah, Sia Suan in ah, sawspit hun tomno hong la ding ci ahih manin ah gen luat ding zong tam hau khol keng, ahi hangin ah ei a diakdiakin ah Oneness UPC a kici zaw deuhte pen kei a kipanin ah Jesu pen Pasian hi cih pen ultungsak mahmah hi hang. I theihna sawt mahmah ta hi. Tu ciang dong man kigengen lai hi. A thei nai lo pawlkhat om kha leng kilawmsa ing. Hi in ah, a tua paisan ni cih nai lo in ah, tua i genna panin ah a dangdangte gen beh lai leng cih khat tha la nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh thuman thutak i cih pen Jesu in Pasian hi hi napi in ah, ahi hangin ah Pasian in ah tua sangin ah thuman thutak a cih in Pasian kammal in bang hiam ci-in ah, ei le in naupang bang hi leng, a suak cil bang hi leh, tun kum tampi tak hi tai ven maw, UPC a din zawh. Lam pai thei, ei le in na sem sum zong thei ta ding hi ve. Tua ahih manin ah kei a kipanin ah, ka thangah mahmahna le ka thangah het lohna i pawlpi sungah, upna kibat pawlpi sungah, mi masate hong thum nuam ing. Zan nitakin ah Sia Khupte tawh, Doctor Khupte tawh ka na kiho uh a, Pasian thu laigil pen kigen vet lo in ah, Jesu Pasian ahihna thu pen kilim gen mahmah in ah, tua pen gen kei ung a ci hi keng in ah, i gen mah bangin ah a dangdangte zong a kisam tampi tak kinusia kha hi. Jesu Khazih hong vak lai in ah thukham hilh siate le Farisai mite, note in ah dawn ding tui khawng khaih na hih man un ah, ci-in ah thu gentehna na gen hi. Ka lau-oh na nawm valh kha uh hi cih khawng maw taw. Inah en pen tua Jesu Pasian ahihna pen khomsuan ni lo inah tua bekbek mah len tite inah a dangdang tua tulaitaka i PYA khawmpi i thulu bang, thulu nih, a nih bang, a khatna, a nihna bang, Roma lian 12 a neu 2na bang cipak ni e. Tuate pen tun en Jesu Pasian a thei khinsa i cia tuate bang pen i pawlpi i mi sungah i nak gen mahmah ding kisam sa mahmah ing. Hinah gupkhiatna thu ahih leh pen bel a tel lo ding zong ngum khol keng. Gupkhiatna thu bel a tel vive din hong lamen ni ning inah, hin Lai Siangtho kong simnop hotkhiatna gupkhiatna thu i tel khit banah i kiphawksak kik nop Matthai a lian 1 a neu 21 le Roma lian 5 a neu 12na na na lem leu cin. Tawmcik khat hun hong la ning inah hong kikhawm zo thithe ding cih kithei lo kaih ciang maw? Matthai a lian 1 a neu 21. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in a mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding uh, na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Koi pan hong honkhia ding? Hell sung pan hi lo, mawhna sung pan. Tua ciang Rom laikhak a lian 5 a neu 12. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin, mawh uh ahih manin tua bangzia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Khai mi khat hangin mawhna. Tua hileh Jesu min tawh kituiphum naksuan mahmah i ve maw? Naksuan khia lua mahmah. Bang hang naksuan khia lua mahmah hiam cihleh Jesu pen Pasian ahihna tel lua mahmah khin ih cianga. Johan a lian 1 a neu 33na ah Jesu pen Pasian ahihna, Johan a lian 1 a neu 1 pan kipanin zong sim leng zong a kimu thei hi. Ahi hangin ah ka deih nop in ah Johan a lian 1 a neu 33na sim nuam sese ing. Bang hang hiam cihleh, keimah in amah ka theih nai loh hangin tui sungah mite a phum dingin kei a hong sawl Pasian in a tungah kha hong paisuk in a omna mipa pen Kha Siangtho sungah mite a phum ding pa ahi hi, ci-in hong genkhol hi. Koi sungah hong phum ding ei ta? Jesu Khazih in ah kha sungah hong phum ding hi. Tua ahih manin ah Rom a lian 6 a neu 3 pan 5 sim leuleu ni. Thugen siam lo ka hih manin ah a lakdan na na siamsak unla. Rom a lian 6 a neu 3 pan 5 ciang, Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphum ci ei. Jesu Khrist sungah a kiphum. A kiphum eite pen ama sihna mah ah zong a sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam? I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh a kiphum khawm, a sikhawm i hi hi ci. Tui kiphumna pen sihkhopna ahi hi. Bang sihkhopna i tam? Kha sihna hi lo hi. Leitung deihna teng i sihkhopsak Jesu Khrist tawh i kiphum tak ciangin a sihkhopna hi in ah, zan ni-a siate tawh ka kikup mah bang un ah, Pasian sungah nuamsa in hiah revival hiang den in ah, a hiah a pua tung leng bei pahpah hi ve. I sihkhopna pen i tel takpi hiam? Likhuai nuam kai ve. I sihkhopna i tel takpi hiam? Jesu sungah na sikhawm takpi hiam? Na sihkhop takpi leh nang pianthak le pianthak loh cih pen Lai Siangtho sungah piangthak cih bang lo hi. Na sihkhop leh na nungta khawm ding, na tho khawm ding ci pan ahih manin ah, sihkhopna pen i tel lohpi a, a pongman dan khat a i ngaihsut leh ci se ni ei guai. Hi in ah, tua dan hi in ah, sihkhopna, Jesu Khrist min tawh sihkhopna, thawhkhopna cih pen tua dan hi in ah, Jesu Pasian ahihna thu leuleu ciang in ah hong sim nawn kei ni in ah, kei lakna tomno tek ah, Marka a lian 10 a neu 18na, Luka a lian 1 hong sim tektek leng ut ing ei guai, ka hun thugen siam lo ka ci maw. Marka a lian Marka lian 10 a neu 18na, amah Pasian ahihna kipulakna maw. Jesu in, "Bang hangin kei midik hong ci na hi hiam? Pasian sim loh kuamah a diktat zo om lo hi." I Pasian Jesu pen a mawh gamtat tat ngei hia leh, a siangtho tuuno hi, Pasian tuuno. Tua ahih manin amah pen a siangtho Pasian ahihna hih teng panin ah amah le amah kipulak hi. Bang hang hiam cih leh, amah le amah kei Pasian hing ci-in ah direct in kipulak lo napi in ah, ahihna in hong lak hi. Tua ciang a zom ah Luka lian 1 a neu 17. Luka lian 1 neu 17. Amah pen kamsang Elijah bangin, mah bangin ah thahatna le vangliatna tawh Pasian mai-ah a mapai ding hi. Pate le tate kilemsak kikin mihoihte lungsim bang a neih nadingun thumang lo mite lungsim heisak ding a, Topa adingin a kilawm dingin mite a bawlkholh ding, a bawlkholh dingin, a bawlkholh ding hi, a ci hi. Hiah ka deih bulpi ah Elijah vangliatna tawh Pasian mai-ah kuang pai ta, tuiphumpa Johan. Tuiphumpa Johan hong pai masa in ah, tuiphumpa Johan hong pai masak tak ciangin ah, a tuiphumna mun panin ah Jesu Khazih hong pai tak ciangin ah, Pasian, tuiphumpa Johan in ah, na Pasian mai-ah gamtai ding a cihpa Johan in ah amah pen Pasian hi ci-in ah pholak khia hi. Jesu in keimah in Pasian hing kici ngei lo hi. Bang hang? Keimah in ah tapa lim la-in hong pai hing ci hi. Tua ahih manin ah a zom banah Luka lian 12 a neu 5na. Kuate kihta ding na hi uh hiam cih leh, mite in a thah khitsa mipa pen hell khuk sungah a khethuah thei laipa, a khethuah thei lai Pasian na kihta un ci hi ve. Hih mun sanah a si khin mite thah khitsa kua, Jesu lo buang mite thah khitsa om lo hi Pasian kammal sungah. Tua ahih ciangin ah Jesu pen amah le amah kipulak lo napi-in a kammal tungah khinkhai leng amah pen Pasian ahihna na gen toto in ah kicing mahmah hi. Gengen lai ni ci leng tampi tak om ding hi. Luka lian 17, 18na zong sim lai ni. Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdamna ko a ko dingin hong kileh ahi hiam a ci hi. Kua kammal ei ta? Jesu kammal hi. Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian, keimah in Pasian hing kici lo ahi ve. Bang hangin hih gamdang mipa bek Jesu Khrist tungah lungdam ko dingin pai kik ahi hiam? Amah mah Pasian ahihna kipulakna hi pah hi. A zomah khat sim lai ni. Korin masa lian 8 a neu 6. Korin masa hi, ka zuau hi, Korin masa. Korin masa lian 8 a neu 6. Eite adingin Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Ama adingin i nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak Pa ahi hi. Eite tungah nuntakna a hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek a om hi. Tua ahih ciangin ah thumgawm Pasian hong kigengen hang hi thei vet lo, hi teng thei khin ka ciang. Te cing pang e guai. Topan minthanna ngah ta hen o. Hi in ah tua pen kisak theihpih mahmah ding hi napi in ah Rom laikhak zan ni a maw tawh, ei PYA a i thulu ahi. Tua hileh Pasian tawh kipawl khinta i hih manin ah ei pen Pasian muhna ah leitung mi hi nawn lo hi hang. Tua ahih manin ah Rom laikhak a lian 12 a neu 2na sungah bang ci ei ta? Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak in, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Khai guai, tulai pawl tuamtuamte in ah Kha Siangtho hong khel ding, Kha Siangtho hong khel ding ci ei. Lai Siangtho in nomau mahmah kipuahtawm un ci ven. Khai leh tua i kipuahtawm ding pen thukham a zui i hi diam? Ei pen hehpihna sawlna hangah a nungta ahih manin ah tua sungah hehpihna sungah ei mahmah kisiktawm theihna Pasian hong piak, a khuan a zi hong piak pen en kikhuanlotna bekbek, excuse na bekbek in ah kilakha in ah Lai Siangtho a tamzaw kei a kipan kikhuanlotna, ei le ei ki-excuse ziau, hi thei lele cih ziau tawh kimang in ah, a hiang Pasian kammal in ah na vawh bangin leitungah pumpi ci le sa tawh na nuntak lai a na gamtat bang tektek mi khempeuh ni khat ni ciang thokik ding a, thukhenna thuak ding a, a gamtat hoih mite le Pasian pahtakna gamah pai ding a, a gamtat sia mite le Pasian hehna thuak ding ci ahih manin ah hih thu hong tun ma in ah leitungah mihaupa le Lazarus tangthu i zak khitsa vive hi. Kikhel thei lo hi. Lazarus in a nuntak lai-in aman leitungah nuamsa in ah leitung hauhna sum le pai tawh kidim mah ta se leh sih khit nungah Pasian kammal in ah nang in ah leitungah nopna na ngah khin a, Lazarus ahih leh amah in gentheihna tawh Pasian hehpihna hangin aman tu-in Abraham angah, pa angah om zo hi a cih mah bangin ah tuni in ah i sep i bawlna i hihna bangkim ah Jesu i Pasian theihna ultungsak mah ni, a hiang tua banah a kisam tampi tak kei a kipan i nawk ding tampi tak om hi. Tua hi ciang Paul in bang ci ei ta? Eite in ciamna gam ngah nai lo ahih manin Pasian ukna sungah i lut theih nadingin haksatna tampi tak thuak ding hi hang ci hi. Tuate a thuak zo dingin kihanthawn ding hi hang. Hih mun pen bel mihingte khat le khat kipahtawi nading mun hi lo a, Jesu Khazih kammal in ah thuman thutak a tangko nading kammal hi. Eite kipahtawina ciangin ah pawl kikhen lel hi hang. Maw, Pasian thuman thutak tawh i dintan nak leh hih mun san panin ah Pasian thu i gen a, i gen kei zongin ah hih mun san panin ah Pasian thuman thutak kigen peuhpeuh leh pawl na tawm thilthial uh hang, pawl i tawm thilthial hang. Zion tate kici buang hi veng. I nikten puansilh i samte e, a in ah i dialkangte e, tuate mi lakah tangkhiasak ding hi hang. Jesu in ah meivak a kivak ciangin lawh peuh kikhuh ngei lo ci hi. I meivak nading mun koi teng ai tam? Jesu Khazih in hih biakinn lamtual bekah na meivak uh tangsak un ci lo hi. Mun sanna koih inla mite tan un ci hi. Tua ahih manin ah mite a tan zo dingin ah Zion tate kuamah khempeuh Topa in a telsiam dingin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam.